Lakhain korapho MSC constituency ke paro chokila pen borpung arlang buti ke celenga tawar kehen nojok inglong aratum kedam ke bang kisung nang kedam tang juna ciklo penan agos ciklo tame ki jutulo sita pini arni anta majok arleng ke themate majok sarkar tame bangso tawar ke salam jiaphan aning apokta matha bang avelang muniratum an kichu arni bang akenang sot thak thak si nilitum tame arni bang kedam nang tangte pini arni komat si bangso tawar nang salam piponpo lasi ake hai sri pavitra rong pia phantame tuning ripon lo prabjin pen bangso tawar kehenolong nang salam pipon popusi inglong aratum ning chithe lapen timkar bianglong mate CM Dr. Tram rohang phantame tuning ripon lo prabjin pen bangso tawar keheno phan prabjin pen nang salam piji awarsa nang pipon tha mate nang salam pipon vek tha pusi inglong aratum ning chithe rinte majok sarkar tame bangso tawar keheno phan nilitum inglong arat phan nang pejok pantha mate nang pejok ponvek po pusi nilitum ning chetherinti chokhola pen Philip Tiso TK News Upper Dehari Wopong Hanse Ronglong Medical Sub Center Habit Ahamsi Pamandet Medical Asai Kamra ke rat atum kisu kiun ehut dowai imu ingpri mehong ki piponjia phansi sarkar ahin pen pathik ponlo laswat teng pen karbiang long arlo atok anu hawar long tar rat atum joy ke phansi kachilang jong jia phan pura along medical sub center kim rangpon lo lasong se lakhain ko truck duar bagri constituency ke parlo upper dehari Wopong Hanse Ronglong ki kim kerang tang medical sub center ahem non pura kangpu pederajok habit ahem aban sonsi pamandet karbianglong atokano medical sub center ahem kim rang pen thangnat amu ipawang wedet asonsi duar bagri constituency upper dehari Wopong Hanse Ronglong kedam tang penang an aningkan pen radphan mathasi medical sub center 1 pilo lapen kim ta kim pilo lapen labangso hem ki kim penajok adung arai ke doratum aning arong si dolo athe bangso medical sub center along ke sukyun ehut dowai imubak longpo bonta kedam tang ningkan suri hinira kris sirkep aningkan upper dehari Wopong Hanse Ronglong rong aratum se kachelang joy ke jiaphan pura sarkar ahem ke mesen se kachelang ahem kimpi rangtang pilo rong kris yaratum jirlo phero dowai daro chonam joy ke popu aning cheparong rentilo bonda laso medical sub center ke kim kerang ke patang ningkan sirke plengret apita kangpu piderajok habit ahem pasi pamandet lasi bangso medical sub center ahem nang kim pi ke alona phansi nang kim pi ma mate sarkar phan atangka ke panaho ka phansi kim pi ma mate se kachelang awar saya phansi kim pi ma pusi hadak arat tumpen pachini pon lasinon ke dobom em surjo rongphar ahin pen lahaya puthak langpora rat ale ke long japhan puthot pareng ponthua sonte ratatum ale longji lapen local MSC mate em Richard tok bisitame labangso puthak kachelang dunje phan hadak rong ratum pen chuningri padopon diori pan amo singti TK News Chiti Niphai isi arni porphai cap apor malom ke AC Social Welfare Lapen ICDS in Church EM Rina Terangpi Hauraghat ICDS project along Kahumridam Bangso Kahumridam along Kachetong Lakha cap Hauraghat constituency MAC Ajit Kumar De CDPO Hauraghat ICDS project Sangpi Jusna Tok BP Lapen ICDS supervisor atumpen Chenglok Anganwadi workers helpers atum Chetongdun Lapen Fifth Rastria Poshan Ma 2022 of Herman Hauraghat ICDS project atumta pini Chiti Niphai isi pen Chiti Niphai thongkep an padoponpo Fifth Rastria Poshan Ma lake ICDS along asailo Ladak osomar lapen oso chopat hepen osomar atumaphan kopi kosonsi kepat chonangji mapu asai sitame chethan chimum ponlo lapen ke AC Social Welfare lapen ICDS in Church EM Rina Terangpi pherangke atumaphan nang kepachini dunke nili bangso arpu longlok pen Hauraghat ICDS project along henlo nang kahomri chenglo athema ladak ke bangke CDPO supervisor workers lapente helpers atumpen kachepachini pon pusi thanpon habar ke hat pen longbamon rongphar TK News Bini tar mane kacing wai ke kali hedi mane bini ka li la sor pulong lok pen li projectin dam nei pasti ya projectin ki dam nei mane karpiang long iba do long kri sido project la pen karpiang long district east west pen ke nai project la Hauraghat ICDS project dah lo ke tenai lo la sini dah first time nang umri lo la pension ak taxi ni li ako
kajan da damji lapen aku lapu is na tu tangkai lapu de west tu tani ni damji Ase baik tu. La ICS tu abainong kebab di alam tak cimai pun mati ni. Lahai bangke nili pulo ke mana lahai kacing saya meeting kali bini bangke nili lakso di parmena along ke klema coba market doan worker helper pen cenglok CDPO lapen supervisor lahai tuman cenglok lahai tuman nak kacik bukan ni family pura nak kacik nombor kan sekarang dalam hai মানে আজি প্রথম দিন আজি আমি মানে অলরেডি আজি লঞ্চ করা হইল Aru kot launch ko. কার্বি আংলঙত মানে এই কিবা সেন্ট্রালি আমি আজি ডিপো কৰি দিলো সেন্ট্রালি কৰি দিলো গতিকে এই দুটাই মাহটো এইটো চলি থাকিব আজি লঞ্চ কৰি দিলো অল কাৰ্বি আংলঙত এঠাইতে কৰি দিলো এঠাইৰ ই স্পেচৰ আমি সকলোলৈ CDPO বাইদেউসকলৰ কাৰণে মাতা হৈছে এখেতসকলে আহিছে আমি সকলোৱে এক ঠাইতে আমি আজি লঞ্চ কৰি দিলো আমাৰ ডিপু এলে আমাৰ বিধায়ক বিদাসী ইংলেং ডাঙৰীয়া উপস্থিতিত আমি আজি এই শুভ উদ্বোধনটো আমি কৰিলোঁ ফুলনিয়া লং হিথিয়া হেম কি কিম জেফান লং একে সম্পন চোকলেম চোদামা তুমা ফান জয় কে জয়ওয়ান কি পিপন মাতে কেরা পন্ডপ লো পুলোতে নিংকাং সামদোপন চিটি নিফাই হিনিয়ারনি আদা পরফাই ক্রে সিমালম্পেন ফুলনি কনস্টিটুয়েন্সি के पारलो फुलुनी अहिथिया लं रुमक्रे हिनी चोजर चोलांग आहेम की किम जेफान फुलुनी एमएससी कांगबुरा किलिंग लापेन हावराखात एमएलए दरसिंग रंहांगा तुमपेन लं ए किसम्पन फुलुनी अहिथि केदो निंकान थंके बाग दोपो bonta kachingthur anat thekpon longle bonta pining aningkan pen MSC lapen MLA tum chelangsi sarkar pen kerapon phulonia longta pachingthur lonang pukamatha pen long e sompon lo lapen MLA dorsing ronghang ningje ponthu phuloni center ahithi ansuse pachingthur ponthu jiaphan mang ponthu polapen claim ponthu poputa ningje pon phuloni pen siwa be TK news Bangalore Thomas Council pensi sil tumpini rak Colony Center Town Colony along Market Complex si 50 lakhs Market Complex room kerehini doi so along epini sompono si teklo joni on hamang bo bakso hem patang pen Center Colony labangso Town Committee panabang tu hen awar po lapente town and country planning pen on scheme ke deng poni bola si jin pen itu dak sen Pulunia Bazaar tame berapa itu poni panabang tu bonpo lapente weekly market labangso ahem tame non ketlo yon bar kilo puta mendadak Pai hum ket la hum kerihni ba ahem nang let di weekly market la non long let hok mom adim sin itu weekly market pada kilo dan ala abarim weekly market ba ke C2C puthor tame long le paplengi anti si asi engkan si kan engkan yang bo Pulunia Bazaar se tame itu misen pen lang mejot pen la bangso alira champon pen hiti borba ke klem tumpan bang bangso pajir pani beri kemcisi ada sarla rakla Pulunia Bazaar longla Bazaar ke pathi thuji pai je sikon dama sir Bazaar ke pathi madela ke tutang along le an kikim garang patang det pena pi ke methang jung along le dum bang nang ceklem mun bompo nang dam dum bompo dukan Bazaar nang pathi dum bompo ai tum town committee mate Bazaar committee along le kon madu la suadang pian itum kenang son an klaim pon dia pandame non ningkan kep dan ningkan kre pobak nangkoki jadi la so ke klaim mang bong si la dungarai an ke bang jungjunga long lem pudung da bang hiti borwa so ke klaim ke dam imiat ludang de ku nang kitu dun po lalu te mera pet pot